Khristu sungah kong it zahtakhuai thuzui nu le pa u le naute, tuni a sim lungdamna Lai Siangtho pen Matthew a lian 16, a neu 24 pan 28 ciang ahi hi. Hih Lai Siangtho sungah Topa Jesu in ah ama nungzui suah ding zia le tawntung nuntak nopsakna ngah ding zia hilhcianna hong nei hi. Aman bangci bang gen hiam cih leh, mi khatpeuh in ama keima nung hong zuih nop leh ama deihna nialin a singlamteh pua in ka nung hong zui ta hen ci hi. Tua khit ciangin ah ama nuntakna pammaih a sate in a nuntakna suplawh ding a, keima adingin a nuntakna a suplawhte in nuntak tawntungna ngah ding hi. Tawntung nuntakna ngah ding hi ci hi. Ama adingin i nuntakna i suplawh ngam leh tawntung nuntak nopsakna ngah ding ci hi. Tuni-in ah leitungah bang thupi sa pen i hi hiam? Khat le khat i ki-et ciangin ah pawlkhatte in ah pilna thupi pen ci-in ah neih le lam, sum le pai teng bei in ah pilna sin hi. Pawlkhatte in hauhna thupi hi ci-in ah neih le lam mah, sum le pai teng bei in ah, thangui thatang bei in ah hauh nading hanciam in na sem hi. Ahi zongin ah a tawpna ah bangzah tan pil ta leng, bangzah tan hau ta leng, i ci a i lungnat ciangin ah kidam nuam leuleu ahih manin cidamna kithupisak in ah zato kizuan in ah, tua panin neih le lam teng a bei dongin ah dam nading kilunggulh in ah kibawl ngam hi. A tawpna ah bang thupi i sa hiam? Cidamna. I dam loh ciangin ah i sih mateng zong nuntakna ci-in ah lupna tungah a nak litlit ding nangawn bekin zong za a kisun i om lai hi. Tua hi leh tua pen leitungah nuntakna thupi i sakna hi. Ahi zongin ah Topa Jesu in bang gen hiam? Tawntung nuntakna a thupitna hong gen hi. Tuni-in ah eite in ah leitung adingin zong nuntakna thupi i sa hi. Ahi zongin ah tua sangin a thupi zaw hi a nuai-ah, leitung khempeuh na uk zongin na kha nuntakna suplawh lecin bang phattuamna om ding hiam ci hi. Tua ahih manin ah leitungah bangbang bangbang sem zong a tawpna ei i thupi i sak, i gimna, i tupna Topa Jesu nung i zuihna in ah tawntung nuntak nopsakna ngah ding, amah tawh nungta khawm ding cihna hi. Tua pen manpha mahmah ahih manin bang tawh i lei kul hiam cih leh i nuntakna mah tawh i lei kul hi. I gamtatna tawh i lei kul hi. Tua ahih manin keima adingin a nuntakna hong piakhiate in ah nuntak tawntungna ngah ding a cih, a nuntakna suplawh ngam a cih tua hi. Tua bang mi pen tu a beisa hun in ah zong pawlpi sungah mi siangtho tampi om khin hi. Tu hun tu laitakin zong Topa Jesu adingin thuman thutak adingin na a sem a, a nuntakna a pia ngam khangthak sungah zong mihoih mipha tampi i om hi. Tuate kuate hiam cih i et ciangin ah gam le lei ading, mi tampi phattuam nadingin ah thuman thutak a lencip a, tua tawh na a sem ciatciatte pen Topa Jesu adingin ah na a semte, a nuntakna pia ngamte hi. Tua ahih manin ah mi siangtho Paul in bang ci hiam? Korintu masa a lian 9 a neu 15na sungah, "I would rather die than sin," ci. Mawhna bawlin ka nuntak sangin si nuam zaw ing ci. Tuni-in ah mi siangtho tampi takin ah a nuntakna pammaih sa loin Pasian adingin sihpih ngam hi. Thuman thutak adingin sihpih ngam hi. Thuman thutak adingin a nuntakna pia ngam hi. Tua in ah tawntung nuntakna i lei nading ahi hi. Tua bek tham loin Topa Jesu nung i zuihna ahi hi. I pumpi, i nuntakna, i neih leilam teng i piak khit ciang amah tawh, ama nungzui dingin ah a kilawm, a kituak pan i hihna thu Topa Jesu in hong theisak hi. Tua ahih manin ah leitung mite in ah khat veivei ciang bangci i nuntakna i pia ngam hiam? I lawm le i gual, i it i ngaihte, gentehna in ah pawlkhat bang phattuamna om lopi in ah lawm kingaite bang a deih a ngah loh ciangin ah a gui awk a, a si ngam zong om hi. Tuate pen nuntakna piakkhiat dan man lo hi. Pasian a dingin ah thuman thutakin ah sih ngamna hoih hi. Thuman thutakin ah mawhna bawl sangin ah thuman thutak tawh teci pangin nuntakna piak ngamna pen hoih hi. Pasian thu i upna hangin ah mawhna bawl kei ning cin Misiangtho Paul mah bangin ah cihtakna tawh thumanna tawh nasepna pen kha nuntakna ngah nadingin ah i leina ahi hi. Ahi zong tuni tun laitakin ah leitung mite ei tampi takin ah bang ngaihsun kha i hiam? Leitung lungnopna, hauhna, gualzawhna, minthannate i deihna hangin ah a sia semin Pasian nung, Pasian tawh i kilehngat thei kha hi. Tua pen man lo hi. Tua ahih manin Topa Jesu in ah leitung khempeuh na uk zo zongin, leitung khempeuh na nei zongin, na kha nuntakna suplawh lecin bang phattuamna om ding hiam? Ci hi. Tua ahih manin tuni in ah i teel ding a thupi pen in bang hiam? Kha nuntakna, tawntung nuntak nopsakna i ngah ding a thupi pen hi cih phawkin ah i nuntakna, i gamtatna, i sepna, i bawlnate ah Misiangtho Paul i gen mah bangin mawhna tawh kihel loin, mawhna i bawl sangin ah a si ngam zaw bangin ah na hoih i sepna tawh a nungtate i hih zawh nang hanciam ni. Pasian a dingin i nuntakna pia ngam ding, mawhna bawl lo ding, Pasian deihna zui ding, tua pen tuni in ah i nuntaknate tawh tawntung nuntak nopsakna i ngah nadingin i piakkhiat ding a manpha pen hi cih phawkin ah i nuntakpih zawh nang hanciam ni. Tua bang i zawh nang i biak Topa Pasian in ei mimal khat kim ciat tungah thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.